Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus na. Hnub no yog hnub tim 27 lub 11 hlis xyoo 2019, yog peb Hmoob lub tsiab peb caug xyoo 2019 yuav nce rau 2020. Hnub no yog hnub xiab ib lawm na. Hnub no kuv ev kuv txiv cov pob tsaig npua thiab cov tawb mos lom nyob pem thaj neeb uas ib xyoos puag ncig, es xa me nyuam neeb mus ua si lawm ces muab cov pob tsaig npua thiab cov paj nplej, cov tawb mos lom tej hlawv nqa tuaj tso rau pem qab tsuas na. Es kuv tab tom tuaj txog rau pem lub pob tsuas no na, es kuv yuav muab coj mus tso rau tom qab tsuas. Lub pob tsuas no yog lub siab kawg nkaus li na, puag saum no lawm. Kuv nyob rau puag hauv taw tsua xwb na. Los rau sab puag pem no los pob tsuas xwb na, hav zoov loj kawg li, hmab ces dauv kaj niab xwb na. Pem no yog pob tsuas tag nrho xwb os. Los rau sab tom no kuv yuav nqa cov pob tsaig npua mus pov rau tom no, hliv rau tom no na. Nyob rau ntawm lub uas qab tsuas no kuj muaj cov neeg nqa thaj neeb thiab nqa paj nplej uas pob tsaig npua tuaj pov tseg rau no thiab. Kuv yuav coj nej sawv daws mus saib na. Nyob rau tim no kuj muaj cov thaj neeb uas cov neeg tsis ua neeb lawm es nqa tuaj pov rau pem qab tsuas thiab na. Lub kawm kuv ev cov uas paj nplej thiab pob tsaig npua thiab cov tawb mos lom uas muab hlawv tag yog lub no na. No na kuv ev tau ib qab kawg hauv no na. Nyob rau hauv no nws muaj tej paj nplej los, muaj cov uas pob tsaig npua na, cov no yog pob tsaig npua uas hlawv tiam sis kub tsis tau tag na. No yog lub pob tsaig npua. No yog kub hnyiab tsis tag. Ces kuv yuav nqa cov no mus hliv rau pem qab tsuas na, rau pem lub qab tsuas pem no na. Nyob rau tim no yog lub thaj neeb no ces lawv twb nqa tuaj tso ntev ntev lawm na. Es zaum kab rwg twb muab xwv tag li lawm na. Cov uas thaj neeb zoo no ces yog cov ib yam li txawj ua neeb tiam sis tej zaum ho puv 120 xyoo tag leej txoj sia lawm ces lawv muab lub thaj neeb kwv tuaj tso rau pem qab tsuas no. Ces tsis muaj leej twg ua lawm na ces thiaj li kwv tuaj tso rau pem no. Los rau sab tim no los kuj yog cov ntsa neeb na, cov ntsa nyob rau ntawm lub thaj neeb nqa tuaj pov rau tim no. Qhov no yog lub qab tsuas uas zoo nkauj kawg nkaus li. No yog cov khob dej uas txiv neeb txiv yaig lawv siv es nqa tuaj pov rau ntawm no na. Tseem muaj tej ntawv tej los no na. Los rau saum no los kuj muaj tej tawb npua lom no na, cov tawb rau paj hmoo no na yom. Qhov no na, los rau sab tim no yog ib lub qhov puag tod. Nyob rau ntawm lub qhov no muaj ib qho txawv txawv nyob rau no, kuv coj nej los saib os. Muaj ib cov txaij txaij nyob hauv no na. Qhov txaij txaij, qhov txaij txaij puag tod lawm saib os. Qhov txaij txaij nyob rau puag tom no. Qhov txaij txaij nyob puag tod. Kuv muab lub kawm coj los hliv cov uas paj hmoo rau hauv no na. Thov txim na, tsis muaj leej twg thaij kuv ib leeg ces coj los thaij tsis laib zoo heev. Hliv rau hauv no na. Pov khwb nkaus rau hauv no ces mam tshem. Pov rau qhov no na. Txhua txhua xyoo ces yeej nqa tuaj hlawv pem tag ces pov rau hauv no. Kuv coj nej los saib ib lwm na. Ib lwm txog rau ntawm lub qhov tsua, lub pob tsuas qab tsua no no yom. No yog lub thaj neeb. No nyob rau xeev Khuam Mees Khu na, lub zos Naj Nyas na. Kuv coj nej los saib rau sab tom no. Sab tom no muaj ib lub pob tsuas ntev puag tod thiab puag saum no. Puag saud siab tas zog. Nyob puag hauv taw tsua no lawm, pob zeb txhob poob saud los lawm. Hmab tej mas dai nplawg ntias lawm. Puag tom no los pob tsuas ntxim muaj nav hooj twm kawg nkaus li lawm. Siab siab lawm. puag saud. Saum no na, muaj cov nplooj loj loj nyob puag saud thiab na. Lawv puag tom tej no ces ntoo siab li siab xwb na, hav zoov loj li loj xwb na. Pob tsuas nyob saum no. Ncauj ke tuaj yog kuv tuaj rau tom no tuaj na. Sab puag pem no kuj yog nce mus rau phab pob tsuas daj puag pem siab kawg nkaus li thiab os. Kuv coj nej los saib li no xwb na. Es yog hais tias lwm hnub muaj sij hawm no mam li tuaj thaij cov qhov tsua no ntau rau ntawm phab pob tsuas no rau sawv daws peb tau saib na. Leej twg tuaj saib no ces ho pab nias kom tiv tas los yog nias subscribe rau kuv thiab es lwm zaus kuv tuaj thaij qhov tsua nej thiaj li nrog kuv pom na. Pais tsev lauj. No xwb na, peb mam sib ntsib dua na. Kuv ib leeg ces kuv pais tsev na.